Laf etmege tırışalar. Bundan da ğayrı yazılışalar da, misal içün, internette özara qırımtatarca yazılışmağa tırışalar. Ve men bilesem, neticeler güzel olğan sebebinden, güzeldir ve biz niyetlendik daa bir kurslar açmağa. Aftada bir kere körüşecekmiz, qısmet olsa. Dersimiz eki saat devam ete. Birinci qısmı, biz grammatikağa diqqat etmege tırışacaqmız, yani nasıl doğru yalğamalarnı qoşmağa, nasıl cümlelerni tizmege kerek, tercimelernen oğraşmağa tırışacaqmız. Ve ekinci qısmında biz laqırdı tilimizge diqqat etecekmiz.